Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya NCN ottú foila cúrur mazé. Yián uda decór bútoror hóbor. Eçiyan no. Kuffar ókkole decólla ki gorédde, yián só. Ar añára ki gorídde, añárar gano só, tarár gano só. Kachin Brainy Wayne Bomron hoódde yiánor mazé Motoin Ruwa hoódde yiánot military edde, Sai Council military ziín asé, iín edde decóitta KNA maramari di. Ekulor party edde, ekulor party 77 zon moot óiye en hoódde. Duni party ttí 60 zon foijjonto moijjé en hoódde. Lekóinna ókkole hoódde ri. Ín kiyólla gorédde? Dec azad tuadde. Dec azad tuadde ebbarot héto zon moijjé en hoódde. Endilla giyói de 6 macor mazé, noiya bosórot, 2023 or bosórot giyói de 6 macor mazé ek ek zone 12 uwa, 15 uwa, 20 uwa, 25 uwa lorai goijjé de, maramari goijjé de thaim asé. Hozon hozon ba no more de beci hom. Ín kiyólla? Dec, decólla. Cembroni Museim mazé, Nemeto hoódde yiánor mazé 1 gónta foijjonto lorai goijjé. Ar 10 taríkka, ibá 11 taríkka. 10 taríkka TNLA Nemeto hoódde yiánor mazé Kalara 250 hátor gáñthir manúic gáñthittú neile edde 70 zon foijjonto manúic loiyóre mukabela goríyore 20-30 zon eçé moijjé. Duni paáthot moijjé manúic, ek paáthot no, no more en hoódde ri. Duni paáthot moijjé. Zar zar cóorot mazé tete maramari dedde, no? Baiththá baiththá goríyore hoóidde, onora share, like goró, toro hísabe thaim no za, yián no faneri. Zar zar cóorot mazé tete maramari dedde. Kiyólla? Azadilla. Manúic morer porwa nái. Mogor añárattú ká niriho manúic kiyólla moijjós? Yián kiyá goijjós? Uáin kiyá goijjós? Yián kiyá goijjós? 200 200 fottí maincé diddé, tiya no né? Allah basok. Hiyar bade EU ye, EU ye de asé industry, ókkol bon gorí félar Bormar bútore. Mani tarár ziín niki harkána ókkol EU torfótti boá goráiye de asé, Bormar mazé EU ttí horzó loiyóre ham gorér, mal héçe besa kina gorér. Tóile Industrial Global Union hoódde komitir torfóttu astringen ze ekkán tuillé de, híyanor mazé hoódde añára bon gorí félaiyum. Hoódde decóitta Allah nuksan óibo, nuksan óile añára yián salonor zoriya ítara ki gorédde, ítara dase añára tarare baáttu tel faní kini faribán, hossa salai faní. Bon gorí félaiyum en hoódde. Ekkán no hoókkán. Yar bade Sai Council ye dase 300 foijjonto manúic dóijje, 50 zon maincóre bicí fiçafiçi zulum goijjé de héndilla asé, harkána inor bútotti Jular 11 taríkka. Astringen ziyán asé, yíanor mazé tará leikké de hoódde añára bon gorí félaiyum. Ín kiyólla pabondi dedde? Ín kiyólla pabondi dedde? Mani pabondi hoódde cis yían endilla onoráre Indonesia ar mitinor foreign minister ókkolor hañsé ar human right or ham gorédde ítarar hañsé kiyólla siñçi ín dito hoilam de. Dile hítara hotá ekkán tuliyóre gura mikká zodi fac gorédde óile udda human right ola ókkole yíanoré follow goríyore, insaniyotor ham gorédde hítara yíanoré follow gorí, endilla e dec yíanor mazé hando korom bidecor loi taalukat ziín asé, iínor uore sanction lagai de. Sanction mani bon gorí de. Ijjot komai féle dec yíanor tolla añára loi tejarot no goríyum. En hoilé mottor baár decótti thiañ nela, gola, sola, fira, ba bidecór mazé ítarar manúic asé de, ítarar loi ham horos gorá dóra, iín bon gorí félai, en hoilé mottor izzot komi zagói, thiañr man komi zagói. Te hétolla onora héçe siñçí yián héçe ítarar hañsé di feçó, siñçí honnán statement ziín bair goijjé híin ar foto iín, video iín. Ar Rengumor mazé Cuibreza hoódde yíanor mazé yó de asé Cina hoor harhána ókkolor mazé yó de asé sai konsiye bicí metra gorér, bicí manúic dórer, marer, nuksan gorédde, hétolla bóliyoré sai konsir uggúa manúic hoóde sorkari báiye. Íta eçé hoóde militarir mazé asé, fulicor hamot asé, hítara hoódde ki, ehón asé de sai konsi ibáttu insáf nái en hoódde. Cuibrezar uggúa Samuzumor mazé security asé de eriya. Sai konsir. Íbaye nize baze hoódde, insaniyot goille hé hísabe hoódde, hoódde ítarattú insáf nái. Sai konsittú insáf nái, maincóre nuksan goré bicí en. DVB. Bormar mazé channel asé de, rosmi de hoógguá accíl beggún haçiyóre nizor guána raikké de, dekór. Tóile DVB de Mazima TV lla, ítara accá empa hotá, mani uldha hotá ókkol hoódde yíanolla, sai konsir uldha buldha, militari sorkar uldha buldha hotá hoódde yíanolla, hítaralla mokoddima kúlibálla bóliyoré Bormar bútore nal goijjé. Ítaralla mokoddima kúli, Konsi TV hoódde íballa de agolota kúilla asé, ítara félai uçíbo. Yá yó DVB lla de Mazima TV llai. E dunúa TV lla de asé ki gorér? Mokoddima kúler. Murar mazé asé de ziín ókkol, manúic ókkol, de asé fara sári sáriyoré. Sagaing Taing, Kachin Beni, Chin Beni, Kayin Beni, oinno oinno Beni ókkolor mazé eriya fara sári sári ziín manúic ókkol mura fera goillé goi de asé. E manúic híine dabai gorí nofariyóre, gala faní, diarrhea, hái nofari, gorom faní hár, ferar faní hár, en on, cis asé de, hána fanir betigonor zoriya lamani óiyoré bicí manúic duk far, bicí manúic morer. Emmotta nizor Arkanor dakot aiyó. E bagiye Busidong, Rasidongor mazé beci issá zagar mazé. Torfua Saudi Arab asé, torfua Malaysia asé, Amerika duwa asé. Malaysia uggúa asé, Australia uggúa asé. Rohingya zai lis der goi, Rohingya ye hondin ita banai din héçe bútore manúic ingoli táikke. Kiyá Busidongottí, Rasidongottí e bagir mazé manúic Rohingya goille de asé. Power olla gole de eri wa. Power olla gole de eri. Omotta dan fura diyos, ura fura diyos, dan tui oindara diyos dene, tui kenguri diyos, enguri enguri bisar goijjille hodún te zanor. Toi bouta sole fan. E bagir bútore goille de. Nizor power ure fan. Hítara. Tui 10 lak rakís, bicí bara aiccúm. Tui 2 lak rakís, 2 lak honikiyólla nai, akiri anní sun 10 lak. Ze bidecót asé, híte hítar gin hái no fare, bafor loi taaluk nai de. Kiyóttu 2 bosór, 3 bosór, 1 bosór, itor mazé de telifón no mare. Kiyólla? Akser issá Arkanor mazé decór bútore asé de maincé, bidecór mazé fuain sáin zará asé, hítara dase fuattí asé né nai yían no sa. Gór báñgi giyói thiañ de, zoloi báñgi giyói thiañ de, zoli báñgi giyói thiañ de, foóir kura bore thiañ de, kuli diya bore thiañ de, zobinor ruwa ruwa bore thiañ de, dán haça bore thiañ de, dán faiyé né no fai, abbar hoó soil kinibolla thiañ de. Di no fare de óile cúru. Akser maincór hálot héndilla. Toi e hálotor modde bafor loi, fuar loi, maar loi matbul no táke, ide kurban udda. Ide kurban udda. Kiyá? Háilla furu hotá yián tuli dilam. Magódde fuattí duc doódde Allaré. Ó Alla, kamiyab ká noóir. Magódde hattí insánottí duc doódde Allaré. Ó Alla, kamiyab ká noóir. Tui aiyó, fuain loi baf loi taalukat nái, héçe 10 lak, 7 lak, 20 lak magedde. E bagi. Onora cis híinoré kiyal goró na. Éçe dibolla buli údda to údda toiyar ói giyói nizor koumolla no. Aró hoddé Rohingya thaim dholar bad diyos. Thiañ de. Uite lagai der. No de di to lagai der. Soil di beçaiyos tui. Ba kura uggúa diyos. Toi héinla tabbe gorédde manúic íbaré zudi honókkan kiccú goré, eçé hodún ítarar gurúfor mazé hodún insániyof dahá de hodún manúic asé. Manúic íbaré kittú maijjós? Íbaré kiyá goijjós? Tui báiye bazi ókkol uitaré lagai diyé, itaré mare, uitaré mare, uitaré. Hodin beggún gorí faribó, tuttú maribálla hók nái. Iín beggún gorí faribó, tottú maribálla hók nái. Islame jaiz no de. Téntele ar theng báñgi diyé na. Ar theng keéngorí báñgi dibi, Islame jaiz nái. Islame tabbe gorón jaiz naki? Hé? Híin tabbe uddúa tuáñra kiyal goró, zete jaiz edde najaizot forók goréra, tabbe uddúa ite gorá bad di intí. Tuáñra hotá loi buzí faribá. Tabbe uddúa ite gorá bad di. Hár zobanar mazé rukóiya, osóiya, nuksan goróiya táke. Híin faráiyoré ham gorá foré dé. Onoráttu demak hondilla asé, hé mozin kiyal goríyoré, iínoré keéngorí añára átot rakíyum, itaráre kros goríyoré añára ham uán keéngorí goríyum. Yíanoré báfi nofaró dóile goru gussó háiyoré faida ki? Etówa goru hór, óizin hór, sóol hór, kurá hór, uggúa duwá uggúa kurá edde sóolor aholó taá noóri one. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.